Te juju bekkunore, ecche ekkan judo jinis mui tomare degebatte jangor. Mo somajje undo balok gulon olo beradon noi de ai de. Ecche somajje dijon homme ai, Punnodon aro Genojoy. Tara ekkore goroni sumutto beradon noi. First jeyon Kolkata, ittun trainot, direct Aizawl-ottun tara hi gocchon, Kolkata jeyon. Kolkatattun te hi nang hoide ecche Bihar, Buddho Gaya, Sarnath, Kusinara, senne gom gom hi nang hoide Buddho tirtho sthanani tara beradon noi. Te berei buroi ultimately tara lungonnoi Arunachal ai de. Arunachalottun more ekko video padeyon. Se video bo mui bekkuno idu ekka share guribatte sangotte ai. Ecche hindokke video, video bo olode ekdom informative mone guribong ba inspiring oide video ai. Ecche bej guri olode bai bagan ninei ai de. Te ami hobor pei, ama Genojoy babu ta goroni jibe nahi age, sibe olode Arunachalottun ai. Te ama Genojoy babu olode Mizoramottun. Loge mui tomare screen-anot o dongor tara photo-gun umme ai de. Te ta goroni bo do Arunachalottun. Te Arunachalottun ene ene mane Buddho Gaya, Sarnath, Kusinara, ecche se jagani berei buroi, Buddho tirtho sthanani berei buroi. Te tar sosur bari Modhurpurit berei buroi tara ekkore sindi guri firi ettonnoi. Prai doccho balok gulon olo tara ecche 3 sapta, 4 sapta sanne odonnoi bera lamonne ai. Te sittun more je video bo nahi padeyon, se video bo olode mui degebatte jangor, sibe olode tar baganan, ama Genojoy babur baganan. Te Genojoy olode te do haje Mizorammi, te ta goroni bo olode Arunachal di ai de. E sidu te hi gotto, sidu ekkan mane te bagan baneye. Se baganan monot porinei mor. Ekkore bekkuno idu mui mane share guribatte jangor. Te video bo baneye, video bo olode baneyede olode ama Punnodon babu. Te jekke nahi ta baganan bera jeye, tar mane monot porinei baneyede se video bo ai de. Te tar je monot polo, moro sittun bej monot porilo de ai. Te bai bagan do ajkal mui sangadik gorong homme ai. Moro age, pholmul bagan bej gurinei agede mor. Hintu se pholmul bagananit tenga no pang mui de. Hitte tenga no pang, bejan ujan nei ai. Te je baganan nahi gorer, sen olode suguri bagan. Ei je suguri baganan emen je dol oye, gacchun ekkere badi badi gurinei mane ekkere bor bor suguri docchonne ai, tumo tumo gul gul. Iye honna olo para iye tene lagot pai, sanne guri mane docchon dola gurinei ai de. Te mui ekku se suguri baganan bekkunore degem, jai hok, somar bodi thebatte bekkunore hojoli. Te ekkunu degangor sale mui tomare. Iben olode geno suguri baganan, iben je do age, ei doganor bangedi iyen olode jitto degangor. Iyen olode geno suguri baganan, sai elong Arunachalot, geno majo nir. Iben nibuliyen nahi, ekkun duri nibuliyen tar. Soge munu macche gurinei suguri bagan baneye idu. Ei ye geno, ibe maburi, uyo bo sodrokke mabu. Ei ye iben nahi nibuli, je nahi age. Ingille, ingille bile ta sorbo. De iye, her mara doro mari di dibo. Daro mari di dibo. Iben ei je nahi nibuli age, iben boundary daba daba guri berer. Homma suguri bagan sa oye. Hakke ta gorano degem mui akkene, idu tulle goran. Ei ye berer. Jano suguri bagan sa ene, iben olode ta boundary bo, iben jai je nahi daru macchon. Siyen olode tar noi. Indi agede indi sora song. Te mui je boundary bottun arambo gocchong video gan. Hondo gede baj dubo, baj dubo yo tor. Ubo ekko baj dubo dege, se oboladi ejo puro sora dege siyen. Ei ye nijo nijo guri sagor suguri docchon ei. Iyonottun bejile nw ole 2 lakh ba 3 lakh. Ei ektal huakkoi dola dola guri gacchun olode badi badi. Ei ikkunu jelloi. Iben yo bek jittu dega jai sittu bek tar baganan. Ei so. E more mui ekka degang. Ei sai nei. Ei ebeni, iyo bek tarar. Te indi ekka hali age. Undi hali age, siyen o bile ei bojor complete gora bai dibo. Ta sor pore. Ei yo homba hoye no. Degoj. Ei ye suguri ulat pai. Ei ye badi badi gurinei. Ei ye mo mokko dorer, ei ye badi badi gurinei. Ek lagot pai ye puro dola. Homot 2 lakh hoite 3 lakh. Goran ekka ekka guri dege uyu. Degeyong sindi. Ei indi jittun nahi dege. Ei sen doge song iben. Te ebeladi degongotte, iyen olode sen oboladi, je suguri gacchun oboladi sen hali jaga agede, sora doge sen, bor sora doge. Suguri, suguri jui. Te iben iyen ekko gul gurinei. Iben nahi jen, ei ibe endoge gurinei oye goran. Ei dibe suguri gaj je nahi age. Geno hai agede, ei siyen olode tarar. Ei endoge gurinei olode boundary gun. Indi pot doge puro. Ekkan gari pot age. Ei boundary bo de para gano gano guri lageyon. Iyen olode full boundary bo degongor, gano guri je jittu nahi age siyen. Ei gano guri lageyon uyo gacchun. Ei siyen olode boundary bo. Iyen olode pottan. Ei ye pottanor, ei pottanor doge gurinei iben puro sora doge iben. Te iyen doge doge gurinei iben olode boundary bo tar. Ekkan nibuli age, ei ye sut do suguri docchonde ebo do tar, badi badi gurinei. Ekko goranot toyibongoi. Ei ye goran. Goro tulle giye ore. To somille goranot ekko. Suguri bagana gor. Ekko bile daru mari no paribo. Ekko suguri duri tangocchon. Suguri duri tangocche daru mari no paren. Juri poron bili. Ete ekkan nibuli. Hai got age. Te goran olode hono phul gajon noi. Ei ye aro toledi post di. Ei ye goran to. Ei ye puro post di toledi. Iyen olode geno goran. Te indi olode pottana doge. Pottana doge guri je ekko bor gaj dega jar, boroi gaj. Boroi dol age docchon, ei iyen haliyan. Ekkore ui oboladi sora prai aro ekko nottun, ekko no heleyo na bej hebo hijeni. Senokke obo jagan agede haliyen. Siyenot bile ebojor lagebak habi guri, complete guribak. Ne ore phul borebakke ai. Ei ye sugurigun to. Bagano malik ore dega na, maliko ni. Ei ye bagano malikko ado loye pidde age. Ikko hogeye docche. Ikko hogeye. Mui ta assistant. Hogeye docche guri age ei bagano malikko to. Ei ye mujungedi goran. Homba hogeye tana. Seni de sotte aja aja muris de hele. Ei ye, endoge video an sej guri dongor ebon. Geno goran ori. Ye goran. Ar tar suguri gacchun. Ekko gaccho habi dile no. Ye ek aro tar docchon. Habi no dile onju boro jolo bana ye thebo de. Jon moroi sabai di. Tara do baganot guri. Ei ma guri sitto ecche tara, tara baganot. Ei. U pamon noi ode. Ei so. Ei je dege ebar. Te loge hojoli gurim video bo bekkunor henjan lagilo. Video bo do selong Arunachalor abahawa ganot idebe mane sot emen je gurinei dola guri docchon ai suguri gun ai de. Te gacchun dol agon. Sen bekkan ami selong. Video bo har henjan lagilo doi guri comment guri janebatte bekkunore hojoli. Te jai hok, video bej lamba no gurim, video bo ittoro do dujei dinei bekkuno idu hojpana bilei gurinei guri. Aro ekbar bekkunore paturu turu dinei video bo iyot thum obode ai. Paturu turu sale bekkunore.